Sapi Perah Sumber Rejeki di Dusun Singolangu, Kelurahan Sarangan, Kecamatan Pelausan, Kabupaten Magetan, sebelumnya masih melakukan penyediaan dan pencacahan rumput secara manual. Kapasitas pakan hanya sekitar 50 hingga 80 kg per hari, membutuhkan waktu dan tenaga yang besar, serta menghasilkan ukuran cacahan yang belum seragam. Kondisi ini membuat penyediaan pakan kurang efisien dan masih bergantung pada aktivitas harian peternak. Untuk menjawab permasalahan tersebut, Politeknik Negeri Madiun melaksanakan program pengabdian kepada masyarakat melalui skema pemberdayaan berbasis masyarakat. Kegiatan dilaksanakan melalui tahapan sosialisasi, pelatihan, penerapan teknologi, pendampingan, dan evaluasi. Teknologi yang diterapkan adalah mesin pencacah rumput ternak berbahan bakar gas LPG. Mesin dilengkapi ruang dan pisau pencacah, sistem transmisi puli dan V-belt, rangka baja, serta sistem penggerak berbahan bakar gas. Mesin dirancang dengan kapasitas pencacahan minimal 300 kg per jam, menghasilkan cacahan yang lebih cepat dan seragam. Penerapan teknologi menghasilkan peningkatan efisiensi waktu kerja penyediaan pakan sebesar 66,67% dari sekitar 1,5 jam menjadi 0,5 jam per hari, dengan kapasitas pencacahan mencapai minimal 300 kg per jam. Program ini dilaksanakan tahun 2026. Melalui skema pemberdayaan berbasis masyarakat, pendanaan berasal dari Direktorat Penelitian dan Pengabdian kepada Masyarakat, Direktorat Jenderal Riset dan Pengembangan, Kementerian Pendidikan Tinggi, Sains dan Teknologi.